Hello babjong norok jotno lamsogo Sanai Kokborok YouTube channel tinini video jeng YouTuber ni news no tei cover khlalinai tinini chini first news jengka da shankar no tei da shankar jeno kedek maromoi kaisa kotorma collaboration eba ke movie no tei samung khlai tongo hni samani o movie o sabo tong abono bo reveal khlai reka bini Facebook tei Instagram ni bising tei poila sekang o movie ni mung sinai thokai engka aro jagao samung khlai nei rok engka Abir Debbarma lila tei KSM ni Esther Debbarma au da shankar ji collaborate khai tong ongkhe da shankar ni team member to tongnai no tabok da shankar pencil green tei bo bini team member ni bwrui rok aborok to tongsinai no ongkhe tai koyek din sikango je da shankar telemura ni biscuit nei Facebook o video upload khaimani abo bode o thokai movie ni bisingo dengnai abo to saimani yako jodi si saiman kangka ang norok no next video update dir nai Pading kesini next update thanglai abongka Abir Debbarma bai bini YouTube channel samung khlainai Madhabi Rupini ni bisingo controversy solewoi tongmani o kok banglai mani bahai ke sengkha abono teinai Madhabi Rupini bini YouTube channel bising tei jengno sawi khnaroka puila sekang norok nai nai di जों ओ बुइनारो टक सुरु नाथां काहके कक फरो फरो दो बसनो माने पेमेन्ट नि बागे नंगो पेमेन्ट नि खबर साका हके दासादि पेमेन्ट नको सुकबान माने साइखरो आं एक दिन सानजा मरां सानमानि आं हाजा गायसा रिसिदि दारा ताबले आनि बागे सिमि सानया तो आं जतन बागे सानो जे बोरि खाइ दंनाय जेसला खाइ दंनाय ब्रम बागे आं तनो सानो सब बारि नाम सुगाया आबो बिनि बेपार बारि ना बारि होजोंबो जों दिन गायसा लामानो बारि दिया हांगाय जोंबो खाइलिया बारि खाइले खाइने अको खजा खाय आं खाइ दो आंबो सुजा साइ आं खाइ आं सायाव बं खाया कोनो kok lam kiri kaya ang pura kok pai ang kabin awre ni kok kasang sawi oke bore miawa ang mam tanara video khai mam tanara loro do video khai mani o video no go botam ga khang khai malia o video no go emon khai ko ano sakaka dai no sawo ni nang ano dang de na himani ang no het khai mani dang ora ano pe khai ne jata pok ni sung somani rang puila thandak do apure nei pukai na ya babjong norok abno tei tam wan so comment khai sadi au chini Abir bai abno tei reply riakho jodi sibo reply rekhang khang norno next video update dir nai kisisa noron thane jora nai chawno norok camera kaham bai short film vlogging tei reels rok khlainani muchugui tongkha eba photo shoot rok kam khlainani muchugui tongkan ke ani dol khoroksa sinijak tongmani bo belai no dam klai khlai nai camera phalnai hinai tongo norok nanani muchugui tongkan ke description tei comment pino bini phone number hi rejak ayang tei thangai busake phalnai tam condition aborok norok kaham khlai bai kok salai nai mano Pading ke haino chini next update thanglai pheno abongka sakno buri kaham gosinai khani jomatia ni kongno tei o khani jomatia sabo botam ni bagi nakar masanka aborok no norok kunpan siangi tongkan ke abono tei ang pura full detail videos namjak norok nai mano link description o rejak tabok update ke abosi boje insta live phaigei Omorpur buri rok phag lekha pora kre hinai samani abo bo joto Omorpur buri no hinmaniya abono bui insta live ni je clip tongmani abono cut khagi edit khaigei viral khlaima bagui si bui bono hamya wan chogui tongkhani bo sawi khnarka tei bo saka jodi si bini okokno khnagei jara bono jolegei tongnai eba nasiroi tongnai rok tongui tongkhan ke bono map khlaire di hinai bo nakar sanka ani phansayang khana ang go sebu ai phana ang tele jotono homaniya mo khok phanlai ko khana hai pan ang jotono hoya ro sorry jodi si ang jotono hojang mahai khobjang mahai ke ang borong no hongoi rojang mahai ke nakar bai sidi ani phansayang khana arole engke khoglai jodi si jotono khobe hojang mahai ke ani phansayang khana ang sorry samu चल बस लायक है क्या काम करने दे norok o nakar sanmani full video nanyani muchugui tongkhan ke ang ani WhatsApp group ni link rawi ranai ayang tei norok thangai nai mano Padi babsong tabok kesini last update o thanglai sono abongka Esther Debbarma ni controversy no tei ni mental health problem nei nang saiman tongo ano talso ge hani saiman tong kanke ang hai mental health problem no nang comment khai tak jungjalo klai tong ba kapsi kap waise ke ba Tina Debbarma waise ke ba Pankaj Debbarma waise ke ba Vishal Debbarma waise ke ba Archana Debbarma mas sapano phioglia jo tonono photo phunuk goi roast khlai gei tongka bini controversy hinke buini saine alada buinke creator by creator kok banglayo buinke kaisa group ni members rok by kok banglayo kaisa by kaisa pia bongkangke nijeni followers eba subscriber hai angke ba haters fan hnai maka boke bobai kok banglayo asia asuk boys sung tong ha kisa wan chuk di buji kha kisa wan chuk kok sari am suk boys rogo norok sarai rong no ni manai soman rong no saimi bini bokro ba tam ba chole hoi tongkha koijana no ba reply res nai bofro ba bini haters o commerce nai hai angke ba content shot ma bagi je obai video rok ba snamui tongkha mami sungui chawi phunung malia seller ma bagi je obai video ba snamui tongkha hai angke ba blogger ni roaster o convert ngai tongkha aprang kun pan silia bini channel ni bisingo haboi kaisa klai video nai to gui nai khangke chimi Simon nai bini one shot mani tam ongui tongkha angke bai absong norok no sasdi next video Esther Debbarma ni bagui
full video snamna nangi je tong nangya de norok snam dihini sakan kang snamnai jodi norok ta snam dihini sakan ka snamya ne tonai comment khai sadi ang to bono kun hamya asmondo sab saya ko just kongosan friend noi ang just bono support khai mai ke kaise kok sa thaka Emotional damage.